Tātai whakapapa. I titoa tēnei waiata i te tau 2004. I tērā wā, ka whakauruuru ngā hapū katoa o Ruatāhuna ki roto i tētahi āhuatanga wānanga mō ōna hapū e noho nei i roto i te whārua o Ruatāhuna. I roto i ērā wānanga ka puta mai ngā momo kōrero mō ngā tikanga, mō te ahurea, mō ngā kōrero tuku iho, mō ngā kōrero hītori ā-Tūhoe, ā-Ruatāhuna, katoa ērā kōrero i ara ake i roto i ngā wānanga nei. Ka whāiti katoa ērā kōrero, ka kitea te kaupapa nui, o tētahi kaupapa nui i roto i ngā wānanga, e hono ai ngā wānanga katoa nei, ā, ko te āhuatanga o te whakapapa. Tērā tētahi pātai i puta i te ao i ā tātou rōpū torangapū. Ko te pātai e kī, e kī nei, kia pēhea te nui o te toto Māori e kīia ai he Māori. Kei roto i te waiata nei tētahi āhuatanga whakautu i tērā pātai. E kīia ana ahakoa nui, ahakoa iti te toto kei roto i te tangata, mehemea nō Tūhoe koe, nō Tūhoe koe. Nō Tūhoe katoa koe. Ā, hoi anō, ā, kei roto tonu i ana kupu āna whakamārama, ā, kei reira anō hoki ētahi kōrero, ā, e hīkaka ai te whakaaro, e kite ai he whakamārama mō ērā pātai, ā, kei roto katoa i ngā kupu o te waiata nei. Ā, hoi anō, ā, ko tētahi o ngā mātāpono o te, o te waiata nei, he whakamihi ki te hunga kāinga, ki te whānau o Ruatāhuna, mōna i kaha ki te ruku i ēnei momo kōrero, i roto i ngā marama 12. I hui ai nā hapū katoa o Ruatāhuna i runa i āna kaupapa, ā, engari ko te putanga i pā kē mai ki te whārua katoa. Ā, nō reira, koirā te kaupapa nui o te waiata Tātai Whakapapa.